Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum wassalamu ala nabi ummihi wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Hari ini kita bersua lagi di dalam channel Mbah Salim. Dan hari ini kita berbahagia kita bersua lagi dan dalam membagikan ilmu-ilmu pengetahuan yang bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada dan Mbah Salim akan memberikan ilmu pengetahuan yang mana di dalam ayat-ayat Al-Quran mempunyai banyak kelebihannya dan amalan potongan ayat-ayat maupun zikir-zikir tertentu mampu menjadi pelindung di dalam kehidupan kita salah satunya adalah dengan ilmu amalan Bismillah 5 pastinya saudara sudah mengetahui apa itu Bismillah ya yang berlafat Bismillahirrahmanirrahim. Namun di balik semua itu ada ayat tersendiri yang terbagi menjadi beberapa bagian. Ayat tersebut menjadi pendingin ya, pendingin ilmu bila saudara mempunyai ilmu panas, termasuk ilmu yang gampang emosi, maka dengan mengamalkan bismillah lima ini menjadikan suatu pendingin. Contohnya bila sebuah mesin tidak ada pendingin atau kipas atau heatsink ya, untuk meredamnya, maka mesin tersebut akan gampang rusak. Nah, di dalam Bismillah 5 ini akan menjadikan ilmu saudara yang panas menjadi dingin di dalam diri kita, maupun sebagai penawar dan penyembuh segala penyakit. Salah satunya yaitu dengan mengamalkan Bismillah 5 ini. Apapun semua yang terjadi dalam ilmu Bismillah 5 ini semata-mata karena gendaknya, kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menaungi khodam-khodam di dalam asma Bismillah lima. Namun tidak salah kita berusaha dan mengharapkan pertolongan sebenar-benarnya hanya kepada Yang Maha Esa. Nah di dalam asma Bismillah lima ini yang dimaksud dengan nama Allah boleh menjadi pendingin diri dan penawar bagi seseorang yang membutuhkan ilmu ini. Nah untuk memiliki ilmu tersebut maka saudara membacalah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahis Safi Bismillahil Ghafi Bismillahil Muafi la yaduru ma'asmihi syai'un fil ardi sama'i wala sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Salim ulangi lagi membaca asma bismillah 5 ini agar saudara semakin memahami. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sama'i Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dan amalan asma bismillah lima tersebut ya Bila saudara ingin mencegah ya dari godaan setan Dari iblis dan dari energi-energi negatif yang menyelimuti kita ya agar kita terhindar dari segala bisikan-bisikan yang tidak masuk akal contohnya dibisiki berbuat jahat berbuat hal yang melanggar norma-norma agama dan negara maka setiap pagi sebelum jam 8 pagi ya bacalah doa tersebut sebanyak tiga kali lalu setelah itu tiupkan ke kedua telapak tangan saudara dan usapkan ke seluruh tubuh dan bila saudara ingin dilindungi dari bahaya dan musuh, ya, bila punya lawan atau musuh atau punya masalah dengan orang lain, dan agar saudara masalahnya cepat selesai berurusan dengan orang lain, ya, maka amalkan doa ini setiap malam, sekitar jam 9 malam. Bacalah sebanyak 7 kali, setelah itu sebutkan nama lawan tersebut, lalu tiupkan ke arah rumah lawan tersebut ya. Bayangkan ke arah rumah lawan tersebut. Nah, setelah ditiupkan berdoalah ya Allah atas izin dan ridhomu, semoga si fulan titik-titik musuh yang saudara sebutkan agar luluh kepada hamba, agar tidak menjadi lawan hamba dan lain-lain sebagainya ya, sesuai hajat saudara. Amalkan doa tersebut selama masalah saudara dengan musuh belum selesai ya bila sudah selesai saudara boleh berhenti dan untuk penangkal berbagai racun ya juga untuk menyembuhkan penyakit ya baik penyakit yang kena ayan penyakit gila kesurupan penyakit medis atau non medis ya bacakan pada air putih dan dikasih garam krosok sedikit saja aduk rata lalu bacakan doa tersebut sebanyak tiga kali dengan cara menahan nafas. Tarik nafas, baca doanya sampai tiga kali, lalu sebutkan nama orang yang sakit tersebut, dan sebutkan nama penyakitnya. Bila sudah selesai, lalu tiupkan, dan suruh minum orang yang sakit itu. Sisanya, ya, buat mandi si yang sakit atau pasien. Insya Allah, bila penyakitnya ringan, maka beberapa hari saja dia insya Allah berkurang penyakitnya dan sembuh. Bila penyakitnya berat, maka lakukan secara rutin, ya, satu minggu tiga kali, atau satu minggu dua kali, atau satu minggu enam kali. Itu penyakitnya yang berat. Kalau ringan, cukup satu minggu dua kali saja. Dan untuk cara mengobati penyakit yang berat, ya, itu tangan saudara, ya tempelkan di tempat yang sakit. Baca ayat Bismillah 5 tersebut sebanyak 7 kali dan tarik nafas pelan-pelan, lalu tempelkan ke yang sakit dan sebutkan nama yang si sakit. Lalu tiupkan. Usapkan. Bila saudara melakukan hal ini dan memberikan air yang sudah saudara buat, insya Allah penyakit Si pasien tersebut akan cepat sembuh, ya. Entah penyakit kena tulang, sakit mata, sakit kepala, sakit perut, dan lain-lain sebagainya, segala macam penyakit. Nah, bila saudara saat menyembuhkan yang sakit, tapi terhalang saat menyentuh, ya, karena ada sebab, ya, kita tidak bisa menyentuh orang tersebut, ya, kita bisa melakukan dengan jarak jauh. Contohnya, saudara lewat foto, ya, foto foto orang yang sakit. Pandangi foto tersebut bacakan doa Asma Bismillah Lima itu sebanyak tujuh kali dengan cara menahan nafas, lalu sebutkan nama penyakitnya dan nama yang sakit, tembakan jarak jauh. Tiupkan. Nah, lalu usapkan fotonya sambil di dalam hati kita berdoa kepada Allah mengharap agar orang yang kita sembuhkan ini cepat diangkat penyakitnya. Amin, amin ya Rabbal Alamin dan setelah itu kita tutup dengan al-fatihah sebanyak satu kali nah insya Allah orang yang sakit itu walaupun tanpa kita menyentuh insya Allah akan merasakan ada getaran energi di tubuhnya ya terasa hangat dingin seperti kita disaluri oleh tenaga dalam ya jadi orang itu walaupun kita tidak menyentuhnya akan sangat terasa sekali ada angin di sekitar tubuh si pasien Nah, agar asma bismillah lima ini semakin besar kekuatannya, maka amalkan setiap maghrib dan subuh. Amalkan sebanyak tiga kali ya, habis maghrib, dan sesudah salat subuh sebanyak tiga kali. Maka power energi asma bismillah lima ini semakin besar setiap hari dan dapat dimanfaatkan untuk segala keperluan hajat saudara. Ingat, untuk segala hajat saudara, ya baik itu untuk menyembuhkan penyakit diri sendiri, penyakit keluarga, sanak famili, tetangga maupun orang lain yang membutuhkan pertolongan kita dan juga untuk pemagaran diri, pemagaran rumah untuk membuat air asifa atau air pengobatan yang diberikan kepada orang lain dan kemampuan-kemampuan lainnya yang bermanfaat bagi saudara yang membutuhkan dalam segi Solusi spiritual. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Silakan diamalkan asma Bismillah 5 ini bagi saudara yang berkenan, dan silakan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan. Siapa tahu, dengan mengamalkan asma Bismillah 5 ini, kehidupan saudara lebih baik daripada sebelumnya. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Ikutin terus channel Mba salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.